Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nik'e xsahil laach'ool at was wiitz'in ut laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qatzolb'al. Chiru li xamaan a'in yooqo chi aatinak chirix li xtiikilaleb' ut li loq'onink sa' xyi li nimla yalok. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li sumwank xb'een chiru chixjunil. Li qatzolb'al naqataw sa' li hu Josué capítulo 5 versículo 1 toj sa' li versículo 7 ut na'aatinak chirix naq tento tixb'aanu wi' chik li sirkunsisyon reheb' li ralal xk'ajoleb' laj Israel. Ut k'a'ut? Ma ink'a' b'i' wankeb' sa' xyi li nimla pleet? Jo'kan. Ab'anan, naqanaw naq wank jun li k'aru tento taqab'aanu xb'een xb'een li aajel tz'aqal ru chiru chixjunil li a'yaal li k'aru chi k'anjelil. Toj jo'kan ajwi' cho'q qe anaqwan. Sa' li versículo 1 naxye naq eb' laj Cananeo, eb' li xkomoneb' eb' laj Amorreo li wankeb' junpak'al li nima' Jordán ut chixjunileb' li x'awab'ejeb' eb' li tenamit a'an ke'rab'i naq yookeb' chaq chi nach'ok eb' laj Israel. Ke'rab'i ajwi' resil chanru naq li Qaawa' Yos kixchaqihob'resi li nima' Jordán re naq te'ruuq chi nume'k sa' chaqi eb' li xtenamit. K'ajo' naq ke'xuwak, ke'raho'k li xch'ool ut anaqwan yookeb' chik xiw chiruheb' laj Israel. Ut sa' xna'aj naq ke'ok raj chi xkawresinkileb' rib' sa' junpaat re xik chi yalok rik'ineb' li tenamit a'an, li Qaawa' Yos kixye re laj Josué, Anaqwan yiib' aach'iich' q'es ut b'aanu li sirkunsisyon reheb' li ralal xk'ajol laj Israel. Najter a'in chaq jun reetalil li sumwank li neke'xb'aanu li winq rik'in li Qaawa' Yos. K'a'ut naq ke'xb'aanu li sirkunsisyon? Ma ink'a' b'aanunb'ileb' sirkunsidar? Ink'a'. Qajultikaaq naq eb' li winq li ke'elk chaq aran Ejiipt ak xk'ulumeb' li sirkunsisyon. Ab'anan, eb' li ralal xk'ajoleb' a'in li ke'yo'laak sa' li chaqich'och' ut chiru li xb'eheb' toj reetal naq ke'wulak arin anaqwan, moko xk'ulumeb' ta chik li sirkunsisyon ut jo'kan naq wi a'aneb' neke'raj reechaninkil chixjunil li b'arwan xyeechi'om chaq li Qaawa' Yos reheb', tento naq te'xk'ul li sirkunsisyon jo' reetalil naq a'aneb' li xtenamit li Qaawa' Yos. Ut arin naqak'e reetal li sumwank li naxb'aanu li winq rik'in li Qaawa' Dios tz'aqal aajel ru chiru chixjunil li k'a'aq chik re ru. Li tenamit Israel, naq sa' xna'aj naq te'xkawresi raj rib' re xik chi yalok, ke'xb'aanu li sirkunsisyon re chixjunileb' eb' li winq. Li x'ak'ob'resinkil li sumwank a'in rik'ineb' eb' li ralal xk'ajol laj Israel, li Qaawa' Dios kixk'utb'esi rik'in a'in li rusilal rik'ineb' li tenamit a'in. Ut eb' li tenamit ke'xb'aanu jo' jun xsumenkil li rusilal li Nimajwal Yos, naq a'an wanq rik'ineb' sa'eb' li junjunq chi hoonal naq te'xik chi yalok re reechaninkil eb' li tenamit ut re ajwi' naq te'nume'q junpak'al li nima' Jordán. Mare sa' qayanq maak'a' chik eb' li eetalil a'an li na'uxmank chaq rik'ineb' li tenamit Israel najter, jo' li sirkunsisyon. Ab'anan, tento naq rajlal kutan taqa'ak'ob'resi li qasumwanjik rik'in li Qaawa' Dios, ut moko taqab'aanu ta sa' xk'ab'a' naq yooko royb'eninkil k'a'ruhaq rik'in li Qaawa', taqab'aanu b'an jo' jun b'antioxink re xsumenkil chixjunil li rusilal li Qaawa' sa' li qayu'am. Ut li sumwank a'an, a'an li xqab'aanu naq xqaye naq taqataaqe li Qaawa' Dios ut taqaxokeb' eb' lix chaq'rab'. Ut jo' naqileb' lix tenamit laj Israel, sa' xna'aj naq te'xkawresi raj lix ch'iich'eb' re yalok, ke'xk'ul li sirkunsisyon xb'aan naq ke'xtaw ru naq wan jun li k'a'ru aajel tz'aqal ru xb'aanunkil rub'elaj junaq li nimla k'anjel li yoo chi chalk. Ut eb' li ralal xk'ajol laj Israel ke'xb'aanu a'in chi sa sa' li xch'ooleb' jo' jun tana ajwi' li ninq'e, xb'aan naq li Qaawa' Dios kixkanab'eb' chi ach'ab'anb'il chiruheb' eb' laj Ejiipt. Ab'anan ke'xnaw ajwi' naq chixjunil li yalok li neke'xb'aanu re li Qaawa' Dios ut neke'xb'aanu sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. A'an a'an tz'aqal li nak'ehokeb' re chi elk chi uub'ej xb'aan naq a' li Qaawa' Dios a'an li naq'axok sa' xb'eeneb' eb' li xik' neke'ilok re li xtenamit. Ut qab'ihaq k'aru kixye li Qaawa' Jesus chirix ajwi' a'in li yooko chi aatinak li b'arwan aajel tz'aqal ru xk'eeb'al xb'een b'een wa sa' li hu Mateo capítulo 6 versículo 33. Sik'omaq xb'eenwa li xnimajwal awab'ejihom li Yos ut li tiikilal li nachalk rik'in, ut chixjunil li nekeraj taak'eemanq chaq eere cho'q xtz'aqob', chan chi jo'ka'in. Maare sa' xk'ab'a' naq numtajenaq li k'anjel naab'al li ux taaraj. Nasach sa' qach'ool li aajel tz'aqal ru sa' li qayu'am. Nasach sa' qach'ool x'ak'ob'resinkil li qasumwank rik'in li Qaawa'. K'oxla naq wan jarub' sut xak'e xb'eenwa maare junaq li k'anjel, junaq li k'a' chik ru chiru li xnumsinkil jun ch'ina k'amokaq rik'in li Qaawa' Dios. Moko ch'a'aj ta naq nokot'ane' laa'o sa'eb' li na'leb' a'in. Ab'anan nokoruhan chixk'uub'ankil ru, xsik'b'al li Qaawa' Dios rajlal kutan, xtusb'al ru li k'a'ru taqab'aanu rajlal kutan, ut qak'eq xb'een xb'een li qahoonal rik'in li Qaawa' Dios. Ut jo' naxye qe li hu Mateo 6:33, sik'omaq xb'een wa li xnimajwal awa'b'ejihom li Dios ut li tiikilal li nachalk rik'in. Ut chixjunil li nekeraj taak'eemanq chaq eere choq' xtz'aqob'. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.